Beni iyi dinleyin. Eğer Çolak olmasaydı hepiniz tek tek gebermiştiniz. Karılarınıza, kızlarınıza tek tek tecavüz edip evlerinizi ateşe verip yakmışlardı. Doğru vallahi. O heriflerden Çolak kurtardı bizi. Yoksa hepimizi öldürmüşlerdi. Bu daha bir şey değil. Diğer sınırlardan Türk askerleri gelip evlerinizi ateşe verecekti. O zaman ne yapacaktınız? Kendimizi savunacağız da fazla silahımız yok. Var, var merak etme. Bundan sonra hep beraber omuz omuza verip bu topraklarda savaşacağız. Bu topraklar bizim. Doğru. Al. Bu silah kendinizi korumanız için. Al bunu, korkma. Alın, korkmayın. Kullanmayı biliyor musun? Öğretirsen kullanırız. Gel benimle. Hedefi kurun. Gel böyle. Bize başka silah da lazım yalnız. Merak etme. Hepsi yolda gelecek. Bundan sonra başınızda Çolak var. Hiç merak etmeyin. Size biraz da para vereceğim. Bundan sonra bütün ihtiyaçlarınızı buradan karşılayacaksınız. Her şey hallolacak. Yanınıza da adam vereceğim ve hepinize tek tek silah kullanmayı öğretecek. Al bunu. Bunlar ihtiyaçlarınızı karşılamanız için. Allah razı olsun. Sağ ol. Eyvallah. Sen de sağ ol. Hazır mısın? Hazırım. Korktun mu? Daha sıkı tut. Ne korkacağım ya? Hadi gidelim. Bu aptallarla işimiz bitti. İnsanın sevdiğini, hayat arkadaşını kaybetmesi tarif edilemez bir acı. Ama biz sadece terörle değil, hayatla da mücadele ediyoruz. Acıyla, kalleşlikle, şerefsizlikle, ölümle mücadele ediyoruz. Durup acı çekmeye, üzülmeye bile vaktimiz yok. Başımıza ne gelirse gelsin, göğsümüzde taşıdığımız bayrağın onurundan üstün değil. İşimize geri dönmek zorundayız. Gelen istihbaratlara göre dalga kıranın başarısı bütün planlarını alt üst etti. Taşlar yerinden oynadı. Oyun yeniden kuruluyor beyler. Bu sefer şartlar daha da zorlu olacak. Bu sefer bir devlet kurma hevesiyle kandırılmış insanları bulacağız karşımızda. Sığınacak kapı arayan, yorgun, kandırılmaktan usanmış insanları göreceğiz. Sadece savaşmayacağız. Onlara doğruyu anlatacağız. Oynanan bu oyuna alet olmamaları gerektiğini anlatacağız. Bu küresel bir oyun. En büyük dertleri de biziz. Bizi bölgeye sokmamak için her türlü kirli tezgaha başvuruyorlar. Orada bizim dostlarımız, soydaşlarımız, masum insanlar var. Köklerimiz var. Hepsinden daha çok orada olmaya hakkımız var. Anlaşıldı mı? Evet! Şimdi. Yarın gidelim. Hafız'ın bu acılı gününde yanında olalım.
Sonra dönüp kaldığımız yerden devam edelim. Hazırladın mı her şeyini? Hazır. Nasıl ya? Ahmet Kartal gidiyormuş şimdi. Kim bakacak oruna burada kızım? Biz bakarız. Yani sen bakarsın. Hem ben gittikten sonra sen de yalnızlık çekmemiş olursun. Olur mu öyle şey kızım? Çocuğun anneannesi var, babaannesi var. Ya nereden biliyoruz? Belki Ali Aydar abi de çocuğundan ayrı kalmak istemiyor. Ona kendisi karar versin. Bahtsız yavrum. Anasız kaldı. Ben de annesiz büyüdüm sayılır. Nasıl bir eksiklik olduğunu bilirim. Çok yazık. Ben daha sana keman çalmayı öğretecektim. Yine öğretirsin kızım. Bir daha görmeyecek değiliz. O artık bizim de evladımız. Gözümüz kulağımız onda olacak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون Bir süre kafanı dinle. Sonra istediğin zaman gelirsin. Komutanım. Bundan sonra benden size hayır gelmez. O ne demek? Kendi karımı vurmuşum. Kendi ellerimle mezara koymuşum. Artık bu eller devletin silahını tutamaz. İyi hala belinde o zaman.
Bu acı dinmeyecek biliyorsun değil mi? Biliyorum. Her geçen gün artacak. Arttıkça da öfkeye dönüşecek. O zaman ne yapacaksın? Rabbime sığınacağım. Sabra tevekküle. Ama korkuyorum komutanım. Ya bu öfke, ya bu kin sabrımı alır götürürse benden. Görevine döneceksin aslanım. Görevine dön ki öfkene söz geçirebil. Yoksa attığın her adımda yer çatlayacak. Sen de arasında sıkışıp kalacaksın. Ben de bundan korkuyorum komutanım. Ne bu öfke geçer, ne de buna söz geçer. Nefsi için silah sıkan bir adama dönüşürsem her gün ölürüm ben, her gün. Kalbinde iman, başında aklın olduğu sürece öyle bir şey olmayacak. Şimdi kendini topla, sonra da gel Karabayır'a. Burada bir şeye ihtiyacın olursa da komutanına söyleyeceksin. Tahir Albayım benim dönem arkadaşım. Başın sağ olsun Ali Haydar. Sağ olun komutanım. Bak, bütün arkadaşlarım burada. Acını paylaşıyor, başsağlığı diliyorlar. Sana destek olmak için ne gerekiyorsa yaparız. Yeter ki sen kendini bırak. Bu orduya senin gibi vatansever, gözü kara yiğitler lazım. Tamam mı oğlum? Emredersiniz komutanım. Kızım senden ne istediler? Torunumu öksüz bıraktılar. Allah hepsinin belasını versin. Elleri kırılsın. Allah'ım. Kızım. Sakın şimdi değil, sakın. Bilsinler komutanım, bilsinler. Kızlarını benim vurdum bilsinler. Abi, oğlum. Ne olur sus, bitirme bizi, tamam? Perişan etme bizi. Yalvarıyorum sana lütfen, lütfen. Hafız. Kardeşim. Sana ne yaptılar oğlum? Nasıl kıydılar lan? Karabatak bitti ben. Bittim. Kendi acımıza daldık, seni unuttuk. Nasıl oldu? Biz bunlardan çok gördük.
Hadi gidelim Hafız. Ben biraz daha kalayım komutanım. Allah sabır versin. Sağ ol. Fatma'm. Güzel karım. Ahmet Kartal'ımız bana emanet. Korkma gülüm. Korkma. Ona sen gibi bakacağım. Canımdan öte tutacağım. Ama seni burada böyle bırakıp gitmek var ya. Ölümden beter be Fatma'm. Burada toprağın altında, karanlıkta nasıl bırakır giderim seni? Seni Allah'ıma emanet ediyorum. Affet beni Fatma. Affet. Koruyamadım seni. Koruyamadım, yuvamızı koruyamadım. Yuvamızı koruyamadım. Alo. Nasılmış sevdiğini toprağa vermek? Canın yanıyor değil mi? Hem de öyle bir yanıyor ki. Biri kalbine bıçağı sokup sokup çıkarıyor gibi. Ben de yaşadım onları. Hem de senin yüzünden. Seni bulacağım. Seni bulacağım, bunun hesabını soracağım. Aa, ödeştik sanıyordum. Hala dersini almadın demek. Gel Hafız, gel. Bekliyorum. Bunun hesabını öyle bir ödeteceğim ki... karıma, çocuğuma dokunduğun her ana pişman olacaksın. Ben bu dağlardayım. Bekliyorum. Hadi itiraf et kendine. Beni yakalamak için yanıp tutuşuyorsun. Ama askersin de. Nasıl olacak bu iş Hafız? Geleceğim elbet. Bulacağım seni. Gırtlağını sıkacağım. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Allah'ım aklıma mukayyet ol. Başka bir şey istemiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Gayretlerin bizi fazlasıyla memnun ediyor Çolak. Destek sizden, gerisi bizden. Biraz para, biraz da silah. Her şeyi çözüyor gördüğünüz gibi. İnsanlar yorulmuşlar. Arkalarında duracak bir güç arıyorlar. Evet, o güç de ben olacağım. Maalesef. Çaresizlik işte. Beğenmediyseniz niye getirdiniz beni buraya canım benim? Şaka yaptım canım benim. Şaka. Senden yöntemlerini bir kez daha gözden geçirmeni bekliyoruz. Ne gibi? Tek tek köy köy dolaşıyorsun. Bu hem çok zaman hem de çok masraf demek. Halbuki bu meseleyi halletmenin başka yolları da var. Nasıl olacakmış o? Gel benimle. Tanıştırayım. Bölgenin en ileri gelen aşiret reisleri ve kanaat önderleri. Kafanız iyi çalışıyor. Besbelli. Ne diyeyim? Kafamızda delik yok ya. Ondandır. Sen hep böyle bana laf mı sokacaksın sevgilim gibi canım benim. Eski sevgilin gibi canım benim. Tamam, bırakın birbirinize takılmayı. Tek tek köy köy gezip milleti kafalamaya uğraşacağını ağalara anlat derdini. Gerisini onlar halletsin. 1000 kişiye 10'ar dolar vereceğine 1 kişiye 1000 dolar ver. Sonra gerisine ucuna düşsün. Süper fikirmiş. Para kendisinde olmayınca insan nasıl harcayacağını bilemiyor haliyle. Buyurun. Çoban! Gel. Buyur yeğenim. Niye otlatıyorsun hayvanlarını burada? Nerede otlatayım yeğenim? Aşağısı bataklık. Hayvanlar çamura düşse nasıl çıkarırım? Ben anlamam. Git kendi köyünde otlat. Burası benim köyüm. Senin köyün neresi ki? Burası. Burası da benim köyüm. Bataklığın öteki yanı. Topraklar aynı toprak oğlum. Aynı falan değil. Burası artık Çolak'ın topraklarıdır. O topal yok mu o topal? Sizi de kandırdı değil mi? Bak verdi elinize silahı. İnanmayın, kanmayın o herife oğlum. Bak birbirimize düşürüyor bizi. Yaklaşma sıkarım. Hele. Ne zaman kullanmayı öğrendin bakayım sen? Sana ne be? Yaklaşma dedim. Tamam. Yaklaşmıyorum. Bak duruyorum, yanaşmıyorum. Hadi git şimdi kendi köyünde otlat hayvanları. Hadi dedim. Ana! Allah yandım anam!
Ne yaparsın be oğlum? Öldüreceğim be beni 2 tane ot için. Anam! Defolup gitmezsen öldürürüm. Tamam gidiyorum. Anlat bakalım Çolak. Seni dinliyoruz. Bizim köyleri gezip silah dağıtıyormuşsun. Türkiye sınırına yakın bir yerde. İyi cesaret vallahi. Herkes seni konuşuyor. Bu daha bir şey değil. Yakında bütün dünya beni konuşacak. Nasıl olacak o? Devlet kuracağız. Hem de kendi devletimizi. Devlet kurmak öyle kolay mı? Arkanda desteğin olması lazım. Olmadığını kim söyledi? Desteğimiz var. Marulun var mı? Marulum da var. Silahım da var. Her şeyimiz var. Bir siz eksiksiniz. Sizin desteğiniz. Sizin tek yapmanız gereken bölgedeki aşiretleri tek tek uyarmak. Onlara yeni liderin kim olduğunu söylemek. Tek bir çatı altında toplanırsak önümüzde kimse duramaz. Türkler bölgedeyken kolay değil bu dediğiniz. Türkler hiçbir şey değil. Öyle diyorsun ama bizi katledilmekten onlar kurtardı. Sınıra yakın ne kadar köy varsa onlar sayesinde ayakta. Kaçan insanlara kol kanat gerdiler. Aldılar, baktılar. Babalarının hayrına mı yaptılar? Onlar da başkasının maşası, biliyoruz. Sen değil misin? Bana bak. Bir dakika. Biz buraya kavga etmeye gelmedik. Anlaşmaya geldik. Seznan, nedir derdin? Tam olarak ne demek istiyorsun? Bir anlat. Şunu diyorum. Kimle savaştığımızı biliyoruz. Ama kim için savaştığımızı bilmiyoruz. Biz bu topraklarda yüzlerce yıl kardeşçe yaşadık. Şimdi birileri istediği için bu birlik bozulmuş durumda. Çok kötü günler gelecek. Bu topraklara düşmanlık tohumları çoktan atıldı zaten. Sadece Suriye'de 650 bin insan öldü. Önce bunu düzeltmeliyiz. Birlik olmalıyız. Doğru. Ama bunu bizi kullanmak isteyen, bizi birbirimize düşüren güçlerin yönlendirmesiyle mi yapacağız? Yönlendirme filan yok. Güç filan da yok. Artık sadece ben varım. Nokta. O zaman ben yokum işte. Çünkü senin de arkanda kim olduğu belli. Sen istedin diye ben Türk askerine kurşun sıktırmam. Çaylak. Komutanım. Hayırdır? Su aradı da komutanım. Sesi de kötü geliyordu. Ben de merak ettim. Tabii tek başına kaldı kız, sıkıldı. Öyle vallahi. Kızı kaçırdık ama şimdi ne yapacağız komutanım? Bilmem. Ben mi kaçırdım kızı? Ben de ilk defa kız kaçırıyorum komutanım. Sonrasında ne yapılacağını bilmiyorum ki. Ne yapacaksınız? Evleneceksiniz, olacak bitecek. Tabii kızın ailesi de razıysa. İnşallah.
Boncuğum. Su. Bunlar kim? Annesi, babası. Hadi ya. Hadi yani oğlum. Öpsene ellerini. İstemez. Merhaba, ben Yavuz Karasu. Merhaba. Kendisi komutanım olur. Eşim var. Memnun oldum. Vallahi biz hiç memnun olmadık. Aslında polislerle gelecektik buraya ama siz dua edin. Kızım 18 yaşını geçti. Geçti tabii. Geçti. Ben size bir şey ikram edeyim. Çay, kahve. İstemeyiz bir şey. Ben size bir kahve yapayım. Bahar vallahi bittim ben, bittim. Tamam, önce bir sakin ol. Her şey çözülecek. Baban da söyledi, sen 18 yaşını geçtin. Kimse seni zorla bir yere götüremez. Evet, yani öyle. Ama baksana babam çok sinirli ve silah var. Ne? Silah mı var? Ne oldu? Silah varmış. Evet var, benim de var. Askeriz biz. Hayır, babasının silahı varmış. Ne? Komutanım. Baba! Efendim durun bir sakin olun. Ne sakin olmasından bahsediyorsunuz? Bu herif kızımı kaçırdı. Namusumu 2 paralık etti. Yalnız herif falan hoş olmuyor. Tamam sen bir sus önce. Beyefendi bu böyle olmaz. Oturalım konuşalım. İndirin silahı. Ne konuşması? Ben buraya konuşmaya değil, namusumu temizlemeye geldim. Bakın beyefendi silah çektiğiniz kişi bir Türk askeri. Her gün namusuyla şerefiyle bu vatan için mücadele ediyor. İndirin o silahı. Ya benim namusum, şerefim ne olacak? He? Bakın yapmışlar bir cahillik evet ama sizi zor durumda bırakmak için değil. Sevdikleri için yapmışlar. İndirin o silahı hadi. Evet biz çok seviyoruz birbirimizi. Eğer evlendirmek istemeseydiniz bu durumlara düşmezdik. Ne yani? Kızımı evlendirmek için sana mı soracağım? Anne, ne olur bir şey söyle, ne olur. Tamam. Mahmut bak, bu böyle olmaz. İndir şu silahı, konuşalım. Karışma sen hatun ya. Karışırım tabii. Ben sana ne zamandan beri diyorum, bu çocuklar birbirini seviyor diye. Ama dinlemiyorsun ki. Tamam, oğlan biraz ahmak. Ahmak ama ne yapalım, kız sevmiş. Ahmak mı? Boncuğum. Annene nasıl anlattın beni ya? Ahmak olmasan kızımı terk etmezdin. Olaylarda bu hale düşmezdi. Haklısın anneciğim. Hadi bak, bir de anneciğim diyor ya. Bakın Mahmut Bey, ben Feyzullah'ın komutanıyım. Her gün canıma emanet ediyorum ona. O kadar güveniyorum yani. Şimdi bu iş buraya kadar gelmişken silahla çözülmez. İndirin o silahı. Baba, doğru söylüyorlar. Ya vurunca eline ne geçecek? Sen hapse gireceksin Feyzullah mezara. Ya ben ne olacağım ya? Kızım ağlama lütfen. Ne olur ağlama. Hanım, söyle şu kızın ağlamasını. Dayanamıyorum. Tamam, tamam. Sen de indir şu silahı. Ya oturup bir konuşalım artık, hadi. Ne olur. Peki, konuşalım bari. Zaten bu silah da kuru sıkıydı. Onu anladık zaten beyefendi. Buyurun, buyurun oturun.
Oğlum, sabahtan beri çok huysuzlandı. Bir de sen kucağına alsan. Babasının değil. Anasının kucağını arıyordur o. Ölmüşle olmuşa çare olsa keşke. Al. Babam. Bundan sonra oğlum size emanet. Ne o? Dönüyor musun yoksa? Birkaç işim var. Ondan sonra döneceğim. Oğlum, sakın ola bir delilik yapmayasın. Kadere isyan etmesin ha. Bak, halini beğenmiyorum. İyilik de, şer de Allah'tandır. Unutma. Biliyorum babam. Biliyorum. Unutmam. Unutmam da. Biz de aciz bir kuluz be babam. İçimde öyle bir ateş yanıyor ki. Öyle böyle değil. Konuşun bakalım. Ne konuşacaksınız? Dinliyorum. Gönül isterdi ki bunlar hiç yaşanmasın. Öyle kız kaçırmak falan bizim geleneğimize, göreneğimize aykırı. Ama yapmışlar bir cahillik. Eğer siz büyüklük edip affederseniz biz de Allah'ın emriyle gelir isteriz kızımızı. Maksat sevenler kavuşsun. Tuz atmadın değil mi boncuğum? Adamın tersine boncuğum deyip durma sana. Pardon komutanım. Biz çok seviyoruz birbirimizi. Annemlerin de haberi var. Zaten tanıdığınız insanlar. Geliriz isteriz. Başka da olur yok zaten. Kabul mü yani? Bir şartla. Su bizimle evine geri dönecek. Bir daha da nikah kıyılmadan izinsiz görüşmek yok. Kabul. Kabul değil mi boncuğum? Hı hı. Süper. Hadi izin verin öpsün elinizi o zaman. Sen komutanına dua et. Sözü lafı dinlenen birine benziyor. Ama kızımı bir kere üzersen var ya, bir daha affetmem ona göre. Emredersiniz. Pardon. Yani... Pardon babacığım. Buyurun komutanım. Nasılsın Ali Haydar? Allah razı olsun komutanım. Var mı bir ihtiyacın falan? Yok. Ne ihtiyacım olsun ki? Seni de böyle bırakıp geldik. Biliyorsun görev bırakmaz. Bilmez miyim komutanım? Bilmez miyim? Bir ihtiyacın falan olursa oradaki arkadaşların durumdan bilgisi var. Bir telefon açman yeter. Sağ olun komutanım. Çabucak toparlanmaya bak. Bırakma sakın kendini. Emredersiniz komutanım.
Allah. Allah. Sen beni affet. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Ali Haydar abi buyur. Otur. Çay içer misin? Sağ ol. Almayayım. Abi duyduk. Üzüldük. Başın sağ olsun. Kötü haber tez yayıldı desene. Abi yapabileceğimiz bir şey varsa her zaman biliyorsun. Eyvallah. Ne istediğimi söyledim zaten. Gel. Üst Çavuş Argış. Söyle. Komutanım Nizamiye'de sizinle görüşmek isteyen birisi var. Kimmiş? Sınırımıza yakın bölgeden Gero aşiretinin lideri olduğunu söylüyor. Sazin Ağabeyin beni tanır yarbay dedi. Ha, Sazin ha. Allah Allah, niye gelmiş acaba? Tamam, söyle gelsin. Emredersiniz komutanım. Yarın hazırlıklı olun. Büyük bir silah sevkiyatı olacak. Silah yüklü kamyon sınırdan geçer geçmez silah dağıttığımız köylerden birisine götürün. Orada muhafaza edin. Olabildiğince kalabalık korunacak. Çünkü o silahlar sonra tek tek aşiret liderlerine gidecek. Tamamdır patron. Peki şu ağa dediğin adamı ne yapacağız? Sazina. Bana kalsa çoktan kellesini koparmıştım. Ama Nagah'la Büyükelçi bekle dedi. Bekleyeceğiz. Vardır o Profesör Kılıklı'nın bir hesabı. Sonra bakacağız çaresine. Gel. Sazina. Selamun aleyküm Erdem komutan. Aleykümselam. Geç şöyle bir çay kahve iç. Sağ ol Erdem komutan. Çay içecek zaman değil. Sohbet için gelmedim. O kadar uzun yolu sohbet için gelmemişsindir zaten. Hayırdır inşallah? Haberler iyi değil. Bölgedeki olanlardan haberin vardır. Çolak meselesi. O topala devlet kurduracaklar. Öyle bir şey olmaz. Ama deniyor olmaları bile fena. Fena ki ne fena. Kime gittiysem anlatamadım derdimi. Son çare sen geldin aklıma. Bu herif delinin teki. Onu biliyoruz. Aynı zamanda 9 canlı da. Bugün toplantı yaptık. Nasıl? Sen onların masasına oturmazdın. Ne oldu ki? Onun geleceğini bilsem gider miydim? Yabancı büyükelçi çağırdı. Birlik olmamız lazım. Yeniden ayağa kalkmamız lazım dedi. Biz de dedik, eyvallah. Kim istemez ki? Yıllardır mezhep savaşlarıydı. Terördü, petroldü derken bölgede dirlik düzen bırakmadılar. Tabii. Birlik olacağız, barış içinde yaşayacağız diye bir adım attılar zannettin. Aynen öyle. Ama o manyak çıkınca karşımıza ben çözdüm olayı. Bunların derdi birlik olmak falan değil. Doları basana maşa olmak. Dalga kıran operasyonu başarılı olunca tabii etekleri tutuştu.
Bu iş çığırından çıktı Erdem komutan. Ben seni eski tanırım. Sizin timler bu işin önüne geçmezse halimiz duman. Gelen istihbaratlar doğruysa Çolak'ın silahlandırdığı köylüler bu sefer de katliama başlamışlar. Ya. Dün eline silah alan bir çocuk bizim köylerden birindeki çobanı kovalamış. Elinde keleş taramış. Allah'tan bacağını sıyırmış mermi. Gerilim iyice artıyor. Bizi birbirimize kırdıracaklar. Şimdi de aşiretlerle anlaştı uyanık yani. Köy köy gezeceğine ağaları ikna etme çabasında. Aynen öyle. Kamyon kamyon silah getirecekmiş. O silahlar dağılırsa öteki güne kalmaz. Sen ona inanıyorsun, ben ona inanıyorum diye millet başlar birbirini öldürmeye. Olan masumlar olur. İstihbaratımız geldi. Üstlerimi bilgilendirdim. Operasyon için hazırlık içerisindeyiz. Merak etme. Çolak istediğini alamayacak. Sen bana güven. Türk devletinden başka güvenecek kimse var mı? Allah'ını seversen.